Akugona, akugona, akugona mfumuyo mumzinda wa golide. Akapume, akapume, akapume mfumuyo mumzinda wa golide. Iye akapume, akugona zon mumzinda wa golide. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 19 June 2025, muvi wa chiponyeponye. Tikamanena kuti muvi ndi chinthu chimene amachigwirisa ntchito pobayira ndi kuphera chinthu. Believer, lero tionamo zinthu zingapo. Message ya lero muli miyambi. Message ya lero, chosamva anachiphikira mmasamba, tiona mmenemu. Chozemba chidakumana nchokwawa, zili mmenemu. Samalani ndi zovala zamwini, zili mmenemu. Believer, tiwerenga buku lija la 1 Mafumu chapter number 22 verse number 29. Mawu apamwamba: Ahabu aphedwa mu nkhondo pa ya pa Aramu. Verse number 29: Tsono mfumu ya Israeli ndi Yehosafati mfumu ya Yuda adakwera ku Ramoti Gileyadi. Ndipo mfumu ya Israeli idanena ndi Yehosafati, "Ine ndidzadzizimbayitsa ndi kulowa ku nkhondo, koma vala iwe chovala chako chaufumu." Ndipo mfumu ya Israeli inadzizimbayitsa nilowa ku nkhondo. Tsono mfumu ya Aramu idalamulira akapitawo 32 za magaleta achi, niti, "Musaponyana ndi anthu ang'ono kapena aakulu, koma ndi mfumu ya Israeli yokha." Ndipo kunali akapitawo amagaleta ataona Yehosafati, adati, "Zedi uyu ndiye mfumu ya Israeli imene." Napotolokera kuponyana naye, koma Yehosafati anafuula. Ndipo pamene akapitawo amagaleta adaona kuti sindiye mfumu ya Israeli, adabwerera osampitikitsa. Ndipo munthu anakoka uta wace chiponyeponye. Believer, topic imeneyi idachokera pamenepa, 1 Mafumu chapter number 22 verse number 34. Takambirana miyezi yambiri mbiri pa topic imeneyi, ndipo idachokera pamenepa. Tikumalizanso pamenepa. Verse number 34, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo munthu anakoka uta wace chiponyeponye, nalasa mfumu ya Israeli pakati pamaluma amayala achitsulo. Tsono ananena ndi mnyamata wa galeta wace, 'Tembenuza dzanja lako nundichotse ku nkhondo, popeza ndalasidwa.'" Kusamva. Ndipo nkhondo inakula tsiku lomwelo, ndipo mfumu inagwirizidwa mgaleta mwace. Kumenyana ndi Aaramu, natsirizika madzulo, ndipo mwazi unatuluka m'bala pa phaka la galeta. Ndipo mfuwu udafikira khamu lonse la nkhondo polowa dzuwa, ndi kuti yense kumudzi kwawo ndi yense ku dziko la kwawo. Ndipo idafa mfumu ni ni nifikitsa ku Samariya, nayika mfumu mSamariya. Ndipo potsuka galetayo pa thawale la ku Samariya, agalu adanyambita mwazi wake paja pamasamba akazi adama, monga mwa mawu a Yehova amene adanenawo. Atate, mu dzina la Yesu, inuyo ndi Mulungu. Mukanena mwanena, patalike pafupike yawe. Mukanena mwanena, mawu anu sapita pachabe. Mukanena mwanena, liwu lanu, liwu lanu mumayilondola mpaka chitachitika. Sis sis afahabu sis, mukanena Mulungu, mukanena Mulungu, tilankhuleni tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, tinali pano dzulo, timanena dzulo, choonadi, choonadi chimawawa, choonadi, choonadi chimamasula, choonadi, choonadi ena linacho mpulizoni lero, choonadi, choonadi ena amangidwa nacho lero. Mikaya ndidalitsa komanso kundilimbikitsa, sakuyitsanza dziko. Mikaya sakuyitsanza dziko, akudziwa choyenera kuchita. Mikaya sakutsanza dzaneneri dzolubwalubwa, dzombwambwana zimene zinkansangalatsa Ahabu. Mikaya sakupanga nawo zimenezo. Adafika nkumuuza bwana, bwana, ndikuona ine Aisraeli ali balala mapiri ngati nkhosa zopanda mbusa, zimene zikutanthauza kuti kumeneku mukukaphedwa ndinuyo, mukukaphedwa ndinu. Aisraeliwa ankathawa m'mapiri, ndiye Jehova kunena kuti nkhosa izi zilibe mwini. Ulendo uwu kumwamba kunena nane kuti mukukafa. Akuti adapsa mtima, adakhumudwa, nkumuuza mfumu nzake, ndakuuza bwanji kuti sanena zabwino kwa ine? Ndakuuza bwanji? Ndakuuza bwanji? Ndakuuza bwanji? Ndiye Mikaya mwana wa Imla akupitiriza nena kuti tamverani, kudali mitingi kumwamba, ndipo mwaneneri akuwa mwachita kulowa chinzimu chabodza kuti chikupusise. Nkhurukumve uyu chosamva ichi adachiphikira mmasamba, chosamva cha Ahabu. Baibulo linena kuti adadzuka nyamata mpaka nakumpanda khofi, adammenya Mikaya, mmodzi mwa aneneri. Mulungu angachokera ife? Ife, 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 Mulungu angatichokera? Ungamauza anthu kuti mwa ife mwana wa chiwanda bamapha, mukumenya odzozedwayi, mukumenya mneneri wa Yehova, mukumenya mtumiki. Ndimanena dzulo, kodi kupandanaku ndi njira yokonzera zinthu? Bwanji akadangomvetsetsa? Bwanji akadangosunga mawu? Bwanji akadangomulemekeza Mikaya? Koma kuti mfumu adati mumuyike mkaidi, mumpase chakudya cha msautso, mumpase madzi a msautso, mpaka nanditabwera ndidzamchose. Pamene asilikali akumanga kuti akamponye ndende, Mikaya adati chonde, ndili ndi liwu lomaliza kwa Ahabu, tamvera, dziko lonse mundimvere, mawu anga sungani. Mukabwera ndi moyo, Mulungu sadalankhule nani. Believer, nkuti pali anthu ambiri Taganizana, aneneri okha oposa 400. Ahabu ali pamenepo onga president, Yehosafati ali pamenepo president wa dziko la Yuda, asilikali alipompo, padali chinantindi cha anthu. Mikaya akunena liwu lomaliza, kaya ena nkachita phokoso kuti chere chere, wajambula jambule, wazumula zumule, amatero agama, wajambula jambule, wazumula zumule, mukabwera ndi moyo mfumu. Tamverani, Mulungu sadalankhule naye. Anyuzile mpani, anyuzile mpani, akabwera ndi moyo mkulu uyuyu, Mulungu wanga kulibe. Akabwera ndi moyo Ahabu, ine sine mtumiki wake. Adalemba zimenezi, adalemba zimenezi, atola nkhani adalemba zimenezi, wajambula adajambula liwu limeneli. Akabwera ndi moyo kaya, akabwera ndi moyo penu, akabwera ndi moyo uyuyu, akabwera ndi moyo ndiyakuti Mulungu kulibe. Haleluya! Adammanga Mikaya nkumuyikadi mndendemo. Ndimafuna ndikufunseni, itafika ripoti mmodzi kuti mfumu uja yafa, Mikaya adakhalabe ndende? Ndi msilikali uti, ndi wakupulizoni uti amene anganyimbebe mtima kunsiyabe mtumiki chimene chanena iyecho chachitika? Haleluya, haleluya, haleluya! Tunena kuti muvi lero tili pamene palero, believer, muvi wachiponyeponye. Topic idachoka pamenepa titaphunzira mwina hafu chaka, idachoka pamenepa, tikumalizanso pamenepa, believer, tikukwangula kumalechereche. Muvi wachiponyeponye zidakhala bwanji? Baibulo ikunena kuti atamuyika ndende, atamuyika ndende Mikaya, akunzunza Mikaya, atamanga Mikaya, adanyamuka Aisraeli ndi asilikali awo ulendo okagwebana ndi Alamu. Baibulo ikunena kuti mfumu ya Israeli idapeza pulani kuti mwine idzipulumuse. Akuti adadziyimbayitsa, adadziyimbayitsa. Okondedwa omvera, simungadziyimbayitse pamaso pa Mulungu, simungadziphimbe pamaso pa Mulungu, simungadzibise pamaso pa Mulungu. Jehova, Jehova akafuna kuthana nawe athana nawe. Jehova akafuna, akafuna, akafuna kukukweza, akafuna kukutsitsa akutsitsa. Jehova chimene iye afuna kuchita achita nawe. Akafuna kukupeza Jehova akupeza. Baibulo linena kuti adamuza mfumu zake, iwe uvale chovala chako chaufumu, koma ine ndidzimba ise. Kudeko adavala ngati msilikali wamba, adavala ngati munthu wamba, civilian, nalowa ku nkhondo. Yehosafari osadziwa, Yehosafari ali mkude, Yehosafari apusisidwa. Jehosafari mfumu ya Yuda wopita akathandiza funa fereza eni, naye avala chovala cha ufumu akupita ku nkhondo, avala chovala cha muofesi akupita ku nkhondo. Sitimapita ku nkhondo ndi chovala cha ufumu ayi, sitimapita ku nkhondo titavala chovala cha ufumu ayi. Kureko pali zovala zapadera zimene timavala ku nkhondo, pali zovala zapadera zimene timavala tikamapita kagwira ntchito. Believer, sanditsutseyi. Tikamapita kumunda pali zovala zakumunda, tikamapita ku ofesi pali zovala zaku ofesi, tikamapita ku nyanja pali zovala zaku nyanja, tikamapita ku chalichi pali zovala zaku chalichi. Believer, mundimva kaya? Bwana Yehosafati mfumu ya Yuda ina kuti dabwisa bwanji kupita ku nkhondo utavala utaponya yonse yachifumu, eh? Chinkanjo achivala kandi chitayo chabwino, jekete yabwino, kunkhondoko, kunkhondoko mpakana anthu onse kudabwa, mfumu, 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 mfumu. Ndi Ahabu ngochenjera koma kupusanako, adavala ngati asilikali, adadziyimbayitsa, adamuza mzache kuti uvale cha ufumu ndiwe. Haleluya! Ndiakuti Aaramu adapangana. Mfumu ya Aramu idauza asilikali yake, ulendo unowo musakamaphe munthu wamba, ulendo unowo musakalimbane ndi ang'onoang'ono, ulendo unowo musakalimbane ndi akuluakulu, aliyense mukamuona musamuphe, ulendo unowo mukaphe mfumu yokha basi. And plan imeneyi idachoka kwa Yawe kuti ilowe mwa mfumu ya Aramu. Mukaphe mfumu basi, ana musakaphe, mtundu musakaphe, wina aliyense osapha, mukaphe mfumu yekhadako chachoncho silikali. Baibulo ikunena kuti atalowa ku nkhondo asilikali achialamu atangoona Yehosafati ovala chovala chachifumu adati, zedi mfumu ya Israeli amene, mpitikiseni. Ndiye kudali kuthamangisa ngati zidali zibolobolo bwana chakuta. Yehosafati kuyang'ana kuona anthu ali naye pambuyo, ima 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 tatatatata, ima ima pa pa pa, ima ima naye kuyang'ana muvi wina wamponya mutu pu, kuyang'ana wina mponya ndi mwala pu, kuyang'ana wina mmenya kusana bu. Ndiye Yehosafati ankadabwa kuyang'ana pa timu yonse palibe amene akuthamangisidwa, asilikali sakuthamangisidwa, mwini ulendo Ahabu sakuthamangisidwa, koma kunguyang'ana pambuyo pache anthu auchita kuthamanga ngameneyo, mgwireni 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 ameneyo, mgwireni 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 mgwireni, iphani ameneyo, iphani ameneyo. Thamanga Yehosafati kuona chikhwimbi cha anthu akuti ngameneyo, mgwireni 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 mgwireni. Chovala chikunzunza, chovala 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 chikunzunza, chovala chachifumu, chovala chachifumu anthu akumulonda nacho, chovala chachifumu chamdzusira nkhondo, chovala chachifumu anthu ampira kumpirikisa, chovala chachifumu ndi chimene champangisa anthu kuti amuumbudze. Yehosafati adafula, adalira kona anthu ali mbuya liti ameneyo, ipha ameneyo, lasa ameneyo, beba amene. Yehosafati pano ndingapusa andipha. Adafula, adalira, maya ndilekenine, ndilekenine, mfumu sine yayi, ndilekenine, mfumu sindine, musandononge, mfumu sindine, musandiphe, mfumu sindine, ndangulawelela, mfumu sindine, ndangwaberekeza kwathu ndi ku Yuda, ndangomperekeza ndi nzanga chabe, ndangomperekeza, ndangovala chabe za chifumu, ndangomperekeza. Baibulo ikunena kuti asilikali ala ataona kuti sindiyedi mfumu ya Israeli, adaona yes voice sindiyedi, adaona yes mfumu ya Israeli njolimba mtima ingalire chonchiya, adavomerezadi yes sindiye, mulekeni. Ndili ndi message ku dziko, samalani ndi chovala, samalani ndi chovala. Amakulondalonda nacho chovala, amakuthamangisa nacho chovala, uphedwa nacho chovala. Tikamalalikira samalani mavalidwe, zisamala kulondedwa kwinaku, kugwiriridwa kwinaku, kufunsidwa kwinaku. Simumavala bwino, simumavala bwino achemwa, mudzisamala chifukwa dzinazi dzikulonda chimene mwavala chili ndi fungo ya chifumu, chimene mwavala chili ndi fungo, chili ndi fungo ya chiwerewere. Zimene mwavala, zimene mwavala, mudzisamala nzovala. Haleluya! Believer, nimafuna ndikulankhule mwamphamvu kwambiri. Tamvera, kuli dzovala ngakhale ku moyo wauzimu, zimene timachita ndi gawo lozovala. Ziwanda dzinazi dzimalonda chimene ife tavala. Mondimva? Nkhondo zina zikupitikiswa kwinaku zimene mwavala. Ena mwavala za Ahabu, ena mukuoneka ngati Ahabu. Nchifukwa chache mukupitikisidwa, nchifukwa chache mavuto achuluka, nchifukwa chache nkhondo zakukulirani. Ndimati ndikupempheni, simungafule, nenani kuti satanayo sindinu, nenani kuti devilyo sindinu. Mwangovala chabe za satana, mwangovala chabe za nyamuyo, ndipo muchivule. Vulani zimene mwavala. Kodi mwavala cha? Ena mwavala vigolo, nchifukwa chache mukutsatidwa ndi adani ambiri. Vulani, vulani, tayani, chosani zovala zimene zikupangisa ntchentche kukulondani, ntchentche kukulondani. Ndichovala chanji? Ndichovala chanji chimene mwavala? Ndichovala chanji chimene mwavala chimene chikupangisa dani kukulondani? Ndimati ndikupempheni, musadzikuze ndithu. Mukadzikuzabe chifukwa cha udindo, akuphani, muphedwa ndithu nthawi yanu isadakwana. Fulani, mufule, osati mwapang'ono, kufula kwenikweni kuja kuti amene akukupitikisani adzonera iya siye iya, kuti kumaoneka ngati ndiyeyo believer, ukumafanana. Nchifukwa chache akukupitikisa. Kodi sungafule? Sungakuwe? Sungakuwe mochita kulira, "Sindine, sindine"? Adzimba itsali m'bwalomu, "Sindine, sindine, sindine mfumu ya Israeli, ine ndachokera ku Yuda, ni nzanga chabe." Tafula kuti akuleke. Dzikukuthamangisa ndi chani? Matenda dzikukuthamangisa ndi chani? Umphawi dzikukuthamangisa ndi chani? Nkhondo dzikukuthamangisa ndi chani? Ndimati ndinene ndiwe, ndi chani zimene zikukupitikisa? Ndimati ndikuchenjeze, tangofula kuti sindiwe. Vula zovalazo, vula zovalazo, vula zovalazo. Baibulo ikunena kuti asilikali atamva voice, ataona kuti dzovala dzikunundula, adamuleka osampitikisa, adamsiya osanthamangisa, adamusiya osamgenda. Vula, fula believer, tafula akuleke. Fulira pa Yesu kuti akuleke, fulira pa Yesu kuti abwerere, abwerere afite kukuthamangisawa. Fulira pa Yesu kuti asiye kukugenda. Fulira pa Yesu, sakule mtima. Fulira pa Yesu, pali thandizo lako. Fulira pa Yesu kuti akuleke. Muvi wachiponyeponye akuti atasiya kumpitikisa, nyamata wina, msilikali wina wodzitsata, akuti adauponya muvi wachiponyeponye. Adangoponya, sadali kumuonanso kuti Ahabu ali kuti, koma adangoponya chiponyeponye. Nyamata adaukoka uta, kuukoka uta kwe, nkudzaolekeza pwa. Nde muvi unkapita, unkapita ndi Jehova kunsakansaka ali kwani Ahabu. Muvi unkapita, unkapita ndi dzanja la Yehova kumwamba kukanena kwanena. Muvi kupita ndi dzanja la Yehova mpaka nodampezerera pamene padali Ahabu, atavala zodzitetezera, zitsulo thupi lonse, kudzitetezera kumutu konseku, msana, m'mimba monsemu. Koma Jehova, Jehova, muvi udapita ndi Jehova. Akuti udambaya pamaluma, udambaya pena padali ka space, panalibe chitsulo. Malemba anena kuti muvi udafika pamenepo, phwa, lowa mpaka nakutulukira mbali ina, magazi fa pompa. Kumuza mnyamata wake, "Tembenusa dzanja lako ndichose kunkhondo kuno, andilasa." Nyamata dzidzidzi, "Abwana, tili awiri pano, bwanja tikuteko andibaya nawo, andilasa." Nyamata kudzayang'ana mbali, magazi mene akutulukira pabala, kutuluka magazi onga mwatsagula rapu fa. Galeta wipa magazi pru pru pru, mbe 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 mfumu, anthu mgwiriziseni pa galera. Mene imafika madzulo, nkuti msilikali aliyense wa Israeli meseji yampeza kuti Ahabu wabayidwa and wafa. Mene mafika madzulo kuti Ahabu angweba. Mene mafika madzulo kuti Ahabu apita. Okondedwa omvera, Mulungu akanena anena. Adafa mkuluyi, adamwalira mkuluyi. Muvi wachiponyeponye udambaya, muvi wachiponyeponye adamulasa nawo, muvi wachiponyeponye udapita ndi Jehova mpaka nadambaya. Malemba onena kuti magazi adachuluka ambiri manka mwa liwu la Yehova adachita kumusa atapha Naboti kuti magazi a Naboti adyedwa ndi galu. Tamvera, nawenso magazi ako adzadyedwa mgalu. And tsiku ilili Baibulo ikunena kuti magazi ache a Ahabu adadyedwanso, adanyambidwanso ndi galu monga mwa mawu a Yehova. Chozemba chidakumana ndi chokwawa. Ahabu kudzimba itsa ati kubisala kuti anzembe Yehova. Sazembeka, sazembeka. Jehova akafuna kuthana nawe ndi lero, akafuna kukuyika pambalambanda ndi lero. Believer, samaganize kuti ndiwe dolo ya mudzapale. Anthu ena akuganiza kuti ndi madolo, akuganiza kuti ah, papa ndiye basi nesi ndidzadziwika. Tamvera, ndiulule pano, Jehova akafuna kuti akuyike pambalambanda lero, dziko idzadziwa mbwali wako lero. Jehova akafuna kuyike pambalambanda ndi lero, dziko idzadziwa chinyengo chako lero. Jehova akafuna kuti athane nawe ndi lero, dziko idzaona maliro ako ndi lero. Jehova ngukulekerera chifukwa choti Baibulo limanena kuti mwachikondi kwambiri Jehova and sakwiya msanga, akakwiya sachedwa kukhululuka. Koma maminitsi amene akwiyawo kandi 2 minutes, kumakhala kuti kudziko kwaonongeka. Amama, sindinu dolo. Musaganize kuti mwadzimba itsa, amunane mwapusisa. Sindinu dolo ya. Chozemba chidakumana nchokwawa. Tsiku lina mazembedwe anu mudzakumana nchokwawa, zidzaphulika, zidzadziwika kuti mwakhala kathwali kwa amunanu, mwakhala mukapusisa. Zidzadziwika mwakhala mukuzemba chali chikuoneka ngati kangelo, koma mkati mwanu chifisi chigandanga. Mukuvala zikopa za nkhosa, koma mkati afisi olusa. Mukuoneka ngati dolo, mukumadya mbali zonse ziwiri. Tamvera wokondedwa, chidzadziwika mmawa chifukwa chozemba chidakumana nchokwawa, chidakumana nchokwawa. Akadamvera, akadasunga mawu a Mikaya, sakadafa. Akadangopepesa Mulungu, akadakhala nawo mpata wolapa, meseji itabwera yochokera pa mtima pa Yawe ndi Mikaya mwana wa Imula. Koma kukula mtima, kukula mtima chonadi chitaperekedwa, kukula mtima atadzudzulidwa, kukula mtima mpaka nakumpanditsa Mikaya khofi. Mikaya kunena kuti wajambula jambule, wazumula zumule, akabwera ndi moyo Ahabu. Mulungu sanalankhule naye. Akadakhala ndi vumbulutso pompaja, akadati basi basi, sindipitanso. Akadamfunsa Mikaya yemweyo, nditani, ndichite chani kuti Mulungu andikhululukire? Mikaya akadamuuza njira zimene angathe kumpepesera Mulungu. Koma kukula mtima kuti kukulidza anthu zokula mtima kwambiri, ukazidzudzula zimakumanga, ukazidzudzula zimakuchosa udindo. Believer, ndakumana nazo pa moyo wanga, ndipo mboni uwu ndidzakuwuzani 20 20 26. Ndakumana nazo pa moyo wanga, kuzidzudzula ziyanthu ndi zimene zikukhumudwa nane, kuzidzudzula kuti iyi ndi phada mukuchitayi, pamene akukhumudwa nane. Mwana Mulungu, ndakumana ndi zinthu ine, ndakumana ndi zinthu, ndakumana nazo. Mundimva mwana Mulungu? Kuli dzanthu kudziko kuno sizimamva kudzudzulidwa. Kuli dzanthu kudziko kuno dzodziyimbayitsa, zobisala, kubisala muchovala, kubisala, kubisala ndi mawu. Dzanthu zimene zidabisala ndi maloya, kubisala ndi umboni wopanda pake wa chinyengo. Ndimati ndinene, chozemba chidakumana mchokwawa, endi chosamva chidamva nkhwangwa ili mutu phwa. Mawa anthu adzadziwa mawa kuti Mikaya zimene adanena zoona. Mawa anthu adzadziwa, mawa kudzadziwika kuti Mikaya si munthu wamba. Zidzadziwika. Haleluya! Dzulo tinaona ife mnyamata wina amene adadzuka ndi kumpanda khofi Zedekiya mwana wa Kanani. Adampanda Mikaya pa chifukwa chakunena choonadi, adampanda. Ambiri mwamenyedwa chifukwa cha choonadi. Musataye mtima, Mulungu wanu ngopsa kwambiri kuti kudziko idzadziwa kuti adangokupondani. Believer, tapondedwa ife, tatengedwa ngati zitserekwete pa choonadi chimene tidayima nacho, kuti phada iyi ndi phada ikuchitika chifukwa cha mafumu akuluakulu amene ali ndi maudindo awo, adalamulira kuti atimange. Koma Jehova, Jehova adzalemekeza chozemba. Chozemba chikumana nchokwawa, dziko lidzadziwa, dziko lidzaona, mpingo udzaona kuti Ahabu alasidwa. Meseji idafikira onse akunkhondo, aliyense apite kwawo, aliyense ku dziko la kwawo. Tiyeni tibalalike, mfumu yafa monga mwa mawu a Mikaya. Ndikuona Israeli ili balala m'mapiri onga nkhosa zopanda m'busa. Zidachitika ndendende, zidachitika ndendende. Adafako ndi mfumuyo. Aisraeli balala m'mapiri, adafako ndi mfumuyo. Aisraeli adathawa. Believer, kuli muvi, kuli muvi. Ena ena kudziwa kudziyimbayisa, kuli muvi wachiponyeponye udzakupeza usakukonzekera. Kawadziyimbayisa bwanji? Mudzayena kudziyimbayisa, kuvala ngati azibusa, sali mbusa, ndi kudziyimbayisa, tsadziwika kuti ndi hule. Tamvera, muvi udzakupeza one day, muvi udzakupeza one day. Ena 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 ngopemphera koma dziyimbayisa, ali kuloji akuvala ngati munthu osapemphera. Tamvera, muvi udzakupeza konko phwa. Muvi wachiponyeponye, muvi wachiponyeponye, muvi wachiponyeponye udzakupeza kumene uli. Kawadzibisa bwanji, zitsulo za mtundu wanji, kauli ndi maloya, kauli ndi ndalama, Mulungu salemekeza ndalama. Dzina dzinzokhwima adadzizimbaitsa ndi zitumwa, kudzilembera mankhwala a mkango kuti aliyense adzinguti yesisa. Tamvera, Jehova akafuna kuthana nawe, tamvera, Jehova amene, Jehova amene akanena mwa Mikaya anena, chifukwa muvi udzakupeza konko phwa. Dziko lidzadziwa kuti walasidwa. Ndikunena ndi angati alasidwa, nkhani zawo zatchuka mudzi monse, alasidwa. Ndikunena ndi angati alasidwa, zazindikirika kuti amazembera amunawo, alasidwa. Ndikunena ndi angati alasidwa, zazindikirika kuti kudzoza kwawo kuja kudali kwa chinyengo kongotengera, alasidwa. Ndikunena ndi angati alasidwa, zazindikirika kuti si mneneri weniweni, aa, kangodziyimba isha, koma muvi wampeza, alasidwa. Ndikunena ndi angati alasidwa, banja adayipeza mwachinyengo, pano athamangisidwa, alasidwa. Muvi wachiponyeponye, muvi wachiponyeponye umabaya. Sunganzembe Mulungu, believer, sungampusise Mulungu ukunama, adzakupeza dziko lina. Kuli muvi, kuli muvi wachiponyeponye. Umapita ndi dzanja la Mulungu wachiponyeponye. Kuliweko kumene wabisalako, udzangomva pa wekha, udzanenanso kuti tembenuzani galeta ndi baya konko kuliwe ni mamuna wa mwiniko. Tamvera, muvi udzakupeza. Wina wambaya kale, period yosayima, kubana ndi mamuna kuloji sizikuyenda, period yosayima mpaka napa. Muvi wachiponyeponye. Simukudwala inu? Simukudwala ena matenda achilendo? Simukudwala? Mulungu musamasewere naye. Mmaona ngati basi ndinu dolo, Kudzitenga kuti ah, ife ndife madolo, ife sitimagwidwa ife, eh? Muvi simudakumane nawo muvi konko umabaya, umabaya, umabaya. Mundilondole mmawa, Atate, mu dzina la Yesu. Zikomo. Palibe amene angakupusiseni Yesu, palibe, palibe amene angazembe. Mumalemekeza mawu anu ochoka mwa aneneri anu. Mwalemekeza mawu a Mikaya, mwalemekeza Ahabu ndi maliro lero. Mwalemekeza mawu a Mikaya. Israeli idagwira mawu. Mikaya adalemekezedwa pa Israeli, mneneri yekhayo onena chonadi. Mulungu, zikomo. Mudzilemekeze mwa aneneri anu, chinyengo chonse muchiyike pambalambanda. Tikupemphera kuti muvi ukhadzule, upereke mabala. Ilemekezeke dzina lanu. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.